Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awas yang. Parkir aja deh yang, nggak kelihatan ini yang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Parkir aja yang belok yang mendingan yang. Udah ini nih, parkir aja. Nah sini deh. Parkir aja, parkir. Kantor Kecamatan Sukmajaya, Depok 2. Yang ngedaya begini ya, yang ono boyang kan begini. Ini tuh, pakai rubuh. Punya pusat gadai di Jalan Sentosa Raya Depok 2 roboh, nah, sehingga terjadi kemacetan di jalan juga. Pusat gadai. Wah, belum sholat juga nih. Minta foto lagi. Ini kayak gini. Pohonnya udah tombang semua. Jalan ketutup semua pohon. Kemudian termasuk listrik, PLN, ketiban semua.